Atal ba. No le ni para ni fire service tong si call khai. Ale number collect khlai si ma khlai si ang le fire service no. Ang le lo lo GRS call khai, ang call khai la. Photo bui lana nung ari.